UNESCO-pi llamkapakuq sipasmaqtakunapaqmi kamachiyta hurqurqamunku. Kayqa 29 watayuq kaqkunapaqmi kanqa. Ichaqa llamkaypaq qallakuypi yaykuspam rurayniyuqkunapiwan yachayniyuq sipasmaqtakuna kanqaku. Kayqa yanapanqa, mana huk chaninkunata pallqarichispallam yanapanqa. Perú suyum llapan cejekunatawan Nazcapa geoglifokunata amachayninman kutiykurqun, chaynapim mana kamachiyniyuq qillqayuq meneriapi kaqkuna mana chayananta ruranqa. UNESCOwan yachayniyuqkunam maykama kasqanta qawanakupaq musuq ruranankuta chayachinqaku. Saljapiwan yunkapi akchi churaypaq 165 ruraykunapaqmi 4901 sulis qullqitam churanqaku. Kaywanmi huk unu 400,000 ayllukunatam yanapanqa hinallataq rurayninkutawan akchiyuq kaytam ruranqa. Minedum 2025 watapi becakunapaq 1450 sulis qullqita churanqa. Chaynapim 25,000 sipasmaqtakunata yanapanqa. Mayo killallapim 196 suyupa provinciankunapi, Pronavec 20,000 becakunata hurqun. Chaynapim Jonan kasqanman yapaykun. Perú suyupi kimsa chiku chusaq electrónica DNI ninmi Latinoaméricapi allin kasqanmanta riqsikuyta chaskirqun. Kayqa Chile suyupi, Argentina suyupi, Panamá suyupi kaqkunamantapas ñawpanpim allin kasqanmanta. Chip criptográfico wan mana ukpakarichiman chayachina kayninwanmi karqun. Chikap willakuyninpi achka willakuypi rurayninwanmi Andina 40 watantaña hayparqun, willaykuynинmanmi achka willakuykunata yaykuchin. Huk suyukunapi kaqkunatapas willakuspa kallpancharin. Kunan pachaqa wasinchikpim mana rurananta chinkachispan inteligencia artificialtapas yaykuchin. Hinallataqmi allin ruray willakuywan, willakuykuna chayakiyninta willakamun. China suyupi willakuqkunam agenciata watukurqunku. Hawa suyuman rantikuykunam 2025 watapa abril killakama 26 chiku isqunninyuq por cientoman miraynin chayarqun. Kaywanmi llamkaykunata hinallataq rurayta mirachinqa. Suyukunapi mineriakuna, tarpuykuna, challwaykuna ñawpapi karqunku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.